Ini guys ayamnya, ayam yang ngorok. Cuman pakai ini sama ini sama bulu ayam. Caranya ini guys. Ini guys. Oh ini efeknya, efeknya. Sampai bersih.
Setelah itu tetrakolnya ya guys ya. Tapi jangan dikasih minum. Satu. Yang satunya dibuka. Kasih dua guys. Sudah segitu aja ya guys ya tutorialnya. Terima kasih.